Kue putu, minumnya bajigur. Jantung kerasa berdebar-debar. Punya mantu kerjanya nganggur. Untung mertua orangnya sabar. Cakep. Kue putu makannya satu-satu, minum bajigur enak rasanya. Gua mantu bukan sembarang mantu, biar nganggur banyak kontrakannya. Cakep. Sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe. Wassalam.